Happy Christmas kɛnɛ diaal kɔn tin ci Christmas ci kɛn celebrate kiɛ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth nɛ tin kɔn tin ca Yecu dap. Diɛw jɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Nuɔr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛni happy Christmas kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Di la tɛth lɔaac kɛ wädan kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t ruɔ̱n 2025. Lɔcdan tɛth. Canɛ jɛ go̱r ni ɣöö ruɔ̱n 2025 bɛ la ruɔ̱n mi gɔaa. Bi kɔn ti gɔw ni kɛn banɛ kɛ la̱t thi̱n, banɛ do̱ran banɛ jɛ gɛr, bi kɔn lɛ ti go̱o̱l ti gɔw banɛ kɛ, bi kɔn kɛ liŋ. Gua̱a̱th min go̱rɛ bä ruac thi̱n, ɛ report in ca nööŋ rɛy wec kä South Sudan, ɛ Governor Bim kä Unity State kɛ kui̱ juath in cɔal kɛ cholera. Cholera in tämɛ wa ci nɛy ti cuɔp kɛ 101 cikɛ li̱w kɛ jɛn juey cɔal cholera mɔ. La kɔn ruac thi̱n i̱ caŋ. Cholera ca kɛl ɛ tämɛ mi ci wä ɛ lo ɛ mi thuk naath. Nɛy ti 101 ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛn juey ɛmɔ. Ɛn cholera jɛn ɛ juey mi jekɛ kɛ math pi̱i̱ni ti jek kɛnɛ kuän mi ka̱n thal ɛ gɔaa kiɛ ta̱a̱dan in a ti naakɛ jɛ gua̱a̱th mi tekɛ wathakni ti ca rialikä, jekɛ jɛn cholera nɔmɔ jekɛ jɛ thi̱n. Ɛn tämɛ cɛ däk wi̱i̱n ti ŋuan lɔ̱ŋ kä South Sudan, ca ku lat ɛn ɣöö ci juey ɛmɔ ɛn tämɛ cɛ la juey kɛl mi bec bec mi go̱o̱r ɔ ba jɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö dee nak rɔ̱diɛn gaŋ kä jɛ. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɔn kä New Year, dee kɔn ran gaŋ kɛ jɛn juey ɛmɔ kɛ tholan kɛ pi̱w kɛnɛ mi̱ethdan kɛ kuän mi ci tuak kɛ duɔ̱ɔ̱pdan mi ca lat kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Ci kuäär ɛmɔ, ci nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec kä Unity State cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö gaŋ rɔ̱dun kä happy Christmas, ala cɛ nɛy diaal kɔn ti lat kɛ Christmas cɛ kɛ wi̱c kiɛ cɛ kɛ lar ɣöö ɛ lɔcdan tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛ nyɔk bä lar ɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn i̱ wanɛ kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t ɛ kɛ mal. Ɛnɔ. Jɛn lɛr ni diaal in kɔn tin lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ cholera rɛy wec kä Unity State lɛr nɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jiök kɛn ɣöö wiakɛ wä nhiam ka̱n ana nɛy ti kɔn tin la ji̱ humanitarian tin thop kɛ luäk kiɛ nɛy ti kɔn tin te duël wal tin thop kɛ luäk kɛ kui̱ nɛy ti kɔn tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi. Nɛmɛ mi ca lat ɛ kuäär ɛndan ɛn la governor duŋ Unity State, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn. Mɛn diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt Christmas rɔɔdɛ kɛ jɛ. Christmas rɛy rol Nuɛri, ŋäc kɔn ɛn Nuɛri ti kɛn kɛ luek kuth ti ŋuan dundo ɛn ɛmɛ kiɛ ɛn Christmas ɛmɛ. Jɛn mi la bi ni run kɛ cäŋ in da̱ŋ rɛw di ŋuan bi lɔc Nuɛri ti ŋuan bɛ tɛth kɛ jɛ kiɛ ba jɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä kɛ ta̱a̱ nan la jɛ lat kɛ jɛ. Alo cärɛ mi ɛ cäŋ mi dee na rɔ̱diɛn rialikä jɛ ɛ kɛn kɛn wä kä New Year. Nɔmɔ ɛ kɛl mi gɔaa la jɛ kula go̱r ni ɣöö a dee na rɔ̱diɛn rialikä ca lat ɣöö tëë kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kɛ jɛn Christmas ɛmɛ ce̱tkɛ gaar tiɛn in kɔn ti la kuak a go̱r kɛ dee ko̱kɛ. Kɛ wä la kä na guic ɛn ɣöö wä na kä Christmas bi na rɔ̱diɛn yi̱k rialikä ba kok bieyni ba kä kok wa̱ri. Wa tëëkɛ tha̱a̱ŋ gaat ti ci gua̱nikiɛn kiɛ manikiɛn ci kɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ luäŋ kɛ kok kɛ kui̱c ɛmɔ, ca message ɛmɛ kulɛ nyɔk mi thop kɛ jɛ ɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö cuarɛ gaat cuarɛ kɛ yɛr kɛ kokdun kɛ kɛ bieyni mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛn gaat ti ɛ wa tɛɛr kɛn ŋuani kɛ mi bi thuɔ̱k kɛ cieŋ kɛl kä ruaadɛ ki̱n in da̱ŋ rɛw. Ce̱tkɛ ɣöö tɛmɛ dɔ̱ŋ deri yam deri kuak deri kɔk bi̱i̱ mi wä kɛ jɛ kä Christmas. Ɛnɔ kɛ yɔm mi ci la jiök ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ lɛl ɛ wiaa riɛk bɛ guic ɛn ɣöö pen ni jɛ jɛ. Ca guic ɛn ɣöö gaat ɛ tɔ̱ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn thuɔ̱k run kä wä na kä run kɔ̱kiɛn, dee gaat dee kɛ yi̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn ci kok ŋuani. Dee yi̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö cieŋ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɛn ŋa̱c tëëkɛ tha̱a̱ŋ dieth gan ti ci kɛn a lär gaatkiɛn ɣöö cuc na. Gat mi ŋi̱eec jɛ cuc na wa dee lät ɛ bum cɛ dee lɛ diɛɛr wec ŋa̱c jiök thil duɔ̱ɔ̱r ba dee jɛ cu ŋa̱c kɛ ɣöö ŋäc ɛ ciëndiɛn. Ca nɔmɔ kulɛ thop ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ti ŋuan ti la wen tämɛ dee raar rot ɛ näk kɛ ɣöö cɛ kɛn ɛ ka̱n ɛ kuk bieyni. Kiɛ ŋa̱p kä rɔ̱diɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca jɛ pen bieyni dɔ̱ŋ ɛ nyal mi tekɛ nyiman mi ca kuk bieyni dhɔrdan ti thi̱n. Bɛ bi go̱r ɛn ɣöö ba bi kuk bieyni bɛ gua̱n ɛ ciɛ man kä dɔ̱ŋ thilɛ ciɛ man thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱ pɛr kä rɔ̱diɛn kɛ ni ti dhɔrkiɛn kɛ kuak. Nyɔk ben ɛmɛ mɛn dɔ̱diɛn bä mɛn ca nyɔk ɛ thopni wëë kä ni ri kɔn ti la ji̱ luäk kuthni. Nɛy tin kɔn tin ti gaat ti kɛ pinydiɛn ɛnɔnɔ. Dee kɔn cu naŋ rɛy rol Nuääri kiɛ dhɔr Nuääri, kä luekkun tin kɔn tin la̱t kɛ Christmas kɛnɛ nɛy tin kɔn wä kɛ New Year. La ran a go̱o̱r lo̱ŋ ɛn ɣöö dee nɛy tin kɔn in piny dee bɛ kɛ jiök ɛn ɣöö bi naath tem kɛ uniform kɛl kiɛ ba bi̱i̱ mɛ ba jɛ kɔk. Ɛ yɛ dɔ̱ŋ bi gat bɛ jiɛn bɛ wä dhɔr cie man ni kä thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ cie man bɛ kɔk kok. Ɛnɔ nɔmɔ a wa̱a̱ riɛk kɛl mi di̱i̱t. Ca yɛ kulɛ jiök ni yɛn nɛy tin kɔn in bo̱th kɛ gaat ti tiöni kiɛ tin bo̱th kɛ nɛy tin kɔn in kui̱ni kɛn kä yɛ. Wa min a diɛɛr kɛ tëkdan in ti cie man ni gaat ni tɔ̱ tekɛ jɛ. Kɛ pa̱nykɛn thilɛ kɛ ŋuani. Mi luäŋ yɛn kɛ di yɛn ka kɔk rin kɛ cua ko̱o̱k kä kɛn diaal. Kɛ ti ŋuan cikɛ ro̱ŋ kä naan täämɛ bi gat bɛ jiɛn bɛ wä kä cie man, yɛ mi cie man jiök ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi nɔm bɛ la̱r yɛ kä jɛ kɛn cie man. Bɛ guic ɛn ɣöö ca jɛ lo̱k kiɛ bɛ guic ɛn ɣöö jɛn cɛ thil gua̱a̱th rɛy cieŋ ɛmɔ. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ tëkdɛ bɛ jɛ bath kiɛ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ riɛk. Wa cuarɛ jɛ thil, wa cuarɛ jɛ lät kam di̱i̱n gan kɛnɛ gaat. Nɔmɔ bɛ jɛ mɛth a wa yɛn guic jɛ budget kiɛ kuak tin kɔn in te rɛy dho̱rikiɛn. Wa dho̱r Nuääri kɛn kɛn i̱ cop kɛ kui̱c ɛmɔ di yɛn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ mindan lät yɛn ɛn gan. Ɛn ta̱a̱ kɔ ba gaat jiök ɛn ɣöö wiaa kɔak ɛn ɛmɛ kä jɛn ɣöö thilɛ cie manikiɛn thilɛ jɛ ŋɔak wa kui̱ yɛn riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ cak kamnikiɛn kɛ di̱i̱thkiɛn. Bi gat guic ɛn ɣöö lo̱k ni jɛ cie mani, kä nɔmɔ cɛ gɔaa. Wa dup ti ŋuan lo̱ŋ ti go̱o̱r dee lat kɛ jɛn ruɔ̱n New Year ɛ bee kiɛ ruɔ̱n jadid ɛn bee ɣöö dee gaat dee kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gat ŋɛ̈thɛ. Cualɛ kɛ gua̱a̱th kɛ rɛn gaat latdɛ jɛ kɛn ɣöö thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nyɔk bɛ wee kä ɣöö dɔ̱ŋ mi ka̱n kuän mi gɔaa ka̱n thal cieŋ kiɛ kɛn a rɛy rialikä. Ba guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ luk ni ɣöö ba gaat bak lät kɛ dɔ̱ŋ ni ɣöö thil ni ŋɔak. Ɛnɔnɔ ca kulɛ lar nɛnɛ a gaat ɛ lo̱ckiɛn ci jiɛth. Latdɛ kɛ mi naan tuɔɔk rɛy dho̱rikun yɛn ɛ kɔn tin wä gaat piny yɛn bä rɛy luek kuthni a wa yɛn bä latdɛ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. A gat ca yɔŋ i̱ ko̱ jälɛ kɛ bi̱i̱ ni jiäk i̱ ko̱ jälɛ kɛ bi̱i̱ thaar i̱ thilɛ bi̱i̱ mi jälɛ kɛ jɛ jälɛ kɛ war i̱ thaar ko̱ ka̱n i̱ ko̱ kɛ war mi jadid. Wa min ɛ car bɛ kɛ dup tin kɔn tin dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ kɛn gaat. Dee jiök ɛn ɣöö happy Christmas kä happy New Year in advance. Ko a lɔcdan tɛth kɛ jɛn Christmas ɛmɛ, mɛn wädan kä New Year kiɛ kä ruɔ̱n mi jadid, ruɔ̱n 2025. Bä nyɔk luny jɔk kɛ lɛr dɔ̱diɛn, jɛn dan go̱r ɛn ɣöö dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö bia ruacni ti bia nyuani ni ti kɔ̱kiɛn, mi ji̱ ram jadid bä ku subscribe. A nyɔk, la̱rä jɛ cie mani kɔn diaal ɛn ɣöö ana gaŋ rɔ̱diɛn kɛ juey cual kɛ cholera mɔ. Cholera jɛn juey mi jiäk ci mi ci kɔn lath. Juey mi jiäkä kɛ pi̱w ti jiäk, kä jiäkä jɛ kɛ kuän mi kɛn tuak kiɛ kuän mi ci rɔɔdɛ lot kɛ mi̱eth, tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛ kɛ rial kɛ kɛ cikɛ mɛn cia nɛn, nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ kɛp rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛ rut rialikä, yɛn nɛy diaal kɔn i̱ liŋ nɛmɛ, kɛ ɣöö dee naath dee kɛn tekɛ pual pua̱ny, nɛmɛ dee ɛn ɛ jɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rä dee nöŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye. Bye bye. I'm closing up. Okay.